Nabok apa? Duri. Joran baru amis karena duri. Mancing lagi kapal Delta 2 Timika Papua. Pengangkatan kontainer. Kita mancing santai aja. Oke. Saya sudah berada di atas kapal. Seperti biasa, kali ini saya gunakan 2 pancing saja. Kita mau coba joran baru nih, warna hijau. Joran baru mau bersaing sama joran tua. Kita lihat saja, bray, yang mana yang bisa menggetarkan dompet. Seperti biasa umpan yang saya gunakan ini sedikit saja karena saya sendiri kali ini. Oke, lempar umpan dulu. Oke, yoi. Santai dulu. Papan dengan tarikan walaupun cuma ikan 9. Oke, yoi. Babonnya lagi, babon bra. Biar 9 yang penting babon. Ajar saja. 9 lagi. Nabok apa? Duri. Joran baru amis karena duri.
Bangun, bangun, bangun. Amis dia. Kan dulu kasih amis, kan 9. Oke. Yo. Papa, kan 9. Joran satu. Oh, mantap. Berubah. Berubah dia. Jumbo lagi. Yang hijau ditarik juga. Kita lihat kenapa kah? Sama-sama duri kan? Kirain nyangkut, ternyata ikan ini bray. Ternyata ikan apa ini namanya? Oke. Yo.